Jou, mina olen Tõsekai. Telia turniiril võib mind näha mängimas Simpgangis. Täna ma näitan teile Dust 2-es, kuidas Terro poolel visata A-longi kornerisse smoke, et see üle võtta ohutult ilma snaiperilt kuuli saamata. Positsioneerin ennast märgistatud serva vastu. Asetan siiku kujundi juurde rohelise märgistuse peale. Peale seda teen jump throwi. See smoke maandub suhteliselt kiiresti, mis tagab su tiimikaasast õigeaegse ootuse. Davai, go long!